Dai, bambola. No, un momento, aspetta. Ehi, ehi, non credere di fare il Marlon Brando adesso. Devi solo farla partire. No carapie, Dio ladro! Scolta, Archini, uno Dio can, te lo fico su pel culo. Niente, parché i ga meso le man qua. Ehi, cosa ti prende? Non mi vuoi più bene? Il tuo Fonzi non ti ha appena comprato delle candele nuove? Non ti offre sempre l'olio migliore? Eh? E ora ti no te pol saverlo, parché no te lo ga vuo, o forse no te lo ga fato. Nela testata... Ma sì, sì, tanto non ce la... Tasi, Dio mato! Nela testata cosa? I te ciapa, i te cosa? Non ha più contato con, disemo, col motore e cosa? Non ha il coso, e muore. Sì, Madona.